Teh, sia lah ka maantaan awak ko ah. Sia lah nan ka dicari ka maantaan awak ko ah. Ndak nampak ojek doh ah. Sia ka maantaan ah. Bakasiah barina, mato kawan mamandang, sampai hati mambinggung. Eh, ka ma, Puak, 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 Puak. Ado ni. Antaan Uni ciek ah. Antaan ka ma, namo ka pulang agak nah. Uni kan kawan Uni ado paralu ah. Iyo, den ka pulang ni ah. Pulang bana. Datang dari lua lo ah. Iyo, sabanta. Ka ma namo eh? Kawan Uni ka Cincin ah. Ka Cincin. Ado paralu ah. Jauah ya. Ado paralu, Puak. Mano Uni ah? Bana ni suruah kawan itu nyapuik kamari. Ah, jauah mah ya. Ndak bisa kawan Uni tu doh. Mano Uni ya? Kawan Uni yo tu mananti ya. Antaan Uni sabanta ya, Puak. Ih, japuik lah dinyo mai jo tu. Tu alo lah. Ayo, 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 ayo. Kau ka pulang ka siwa, kau maantaan ni lo, pai lua. Sabanta nyo, Puak. Ni paralu bana jo kawan Uni tu. Ari dah malam minggu lo ah. Nah, apolah? Nah, sabanta. Deh, badan ni sagadang tabuah lo, samo gadang malah tu badan indak. Indak malah tu kau dituka kau, Puak. Ni paralu bana jo kawan Uni tu ah, sabanta. Ha, mayu siko Honda den balipek. Sabanta, ni bako tuka ban Honda bako ah. Eh, magagui ba Honda den tu ni. Eh, baa? Magagui ba Honda den tu ni. Eh, tulung ni, lain abih minyak Honda den ko doh. Eh, alah, Puak, eh, Uni tasasak ah. Tu lah ka tasasak, eh. Isi minyak tadi doh. Tah, den caliak lu ah. Eh, alah, Uni tasasak kawan Uni ah. Anu ko hari dah jam bara ko manunggu ah. Oh iyo, abih ni ah, masiak kuntang minyak Honda den ah. Baa caro jo sia lah Uni pai beko ko ah. Tu baa ka den ko lai. Makan Uni ko ah, hari lah jam bara ko ah. Oh, di pasawangan ah, nah, duo kali minyak siko tu ah. Tu siko kama ko, Puak ah, didorong kama, dorong ka bawahnyo, Puak. Tu baa ka awak lai. Eh, mintalah den piti ah, den bali minyak Honda lu ah. Eh, den nak maminjam piti tu mangko mantantang ka Puak. Iyolah, ndak bapiti lo ni, aden ndak bapiti lo tu ah, tu baa ka ko lai ah. Ya, tu baa caro Uni nak piti simi alah. Kana contoh nah, den bawa pulang lo, den japuik piti pulang lo. Tu baa caro Uni, sia Uni ko namo ko ah. Nanti den siko lo, den pulang lo, den japuik piti lo. Tunggu siko, Puak. Deh. Ya, Uni paralu bana, Puak. Jan baduto lo, Puak. Yo, den japuik piti pulang lo ah. Apo nan tabao lo, Puak? Puak, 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 tunggu santa. Uni pasan ciek lo, Puak. Ah, jadi ni lah ya. Pasan ka Wan ciek ka suruah ka siko. Kalau ni angko ni tunggu siko ya, Puak. Pasan tu ba ado Wan ah, suruah mantaan. Ya, suruah Wan mantaan ka siko. Deh, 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 deh. Tunggu siko, Puak. Jan baduto lah, Puak. Ado Wan eh. Ya, deh, deh, pulang, Puak. Alah. Tu ado Wan tu. Dah. Ado Wan. Oi. Main anta lu. Eh, capek lah dah. Mangapo, Wak? Ko ah, main lah dah lu ah. Ado Uni Yun mah. Ya. Anyo bapasan ko dah tadi. Aceh. Kau pasan eh, ceh. Suruah turunnyo ka bawah ko ah, ceh, di loniang bawah ko ah, ka ceh. Ado paralu, ceh. Loniang dakek simpang bawah tu? Iyo, loniang. Jauah lah. Ah, nan ka jauah ko ah. Antaan ciek ah? Antaan ciek dah, ko Honda den badorong ka ateh ko minyak den abih. Apo ilo dah sinan ah. Manga tu? Capek lah, nyo ado paralu, nyo lah payah nantian sinan tu ah. Di situ nyo kini. Iyo. Iyo dah, den pulang lu ah. Iyo, iyo. Manga ni? Ah, ko ma dah Wan ah. Ndak tolong mantaan Uni ka si Cincin ah. Ma Honda dah, Wan? Honda mah ado lai ni, tapi Honda tagadai mah. Eh, apo pasan apo ka Puak tadi? Kecek suruah turuik Uni ka siko, ko lah jauah jalan alah, latiah lo ah. Eh, so mantaan jo Honda lah Uni, Uni mantaan ka Cincin sampai kawan Uni, kawan Uni lah lamo manunggu ari tadi ya. Eh, alah eh. Ado-ado sia Puak ah, ko jalan lah jauah ah. Cek eh, turuik Ni Yun nyuruah ka siko, cek eh, di loniang dakek simpang, anu ka, cek eh, iyo, ni suruah jo Honda, ni suruah tadi. Ndak ado nyo ngecek suruah mantaan tu. Suruah nuruik kamari kecek eh. Eh, baa caro ni ka pai namo ko lah ya. Kawan Uni lah manunggu dari tadi lah mah. Ah, manuang ni siko ah. Yo sia lah Uni ka situ, ka Cincin ah. Ni dah paralu jo kawan Uni ya. Eh, baa caro Wan ah. Kalau bia lah Uni siko Puak ah. Kalau mandeko lah lamo ni dari tadi, kawan ni lah nelpon ah. Yo, caliak lah Puak ni. Siko lo, dah Wan ah. Yo, awak latiah lo ah. Cek, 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 isi bensin, cek, eh. Yo, dari tadi jo sia lah Uni ko ah. Iya. Samantang alang dek pandai tabang. Eh, ko apuak kiro lah. Uni lah panek manunggu situ tadi. Kalau lah suruah Wan mungkin tadi. Iyo, suruah Wan lah, jo ndak jo Honda doh. Jo apo ni ka dianta situ, Honda ndak ado doh Wan tu doh. Tu baa lai. Wan tu bajalan kaki ndak jo Honda doh, lah panek dari tadi tu. Japuik lah tu ah. Iyo, ade lo manjapuik kalau ado suruah ka Uni tadi, ko ndak sangkaik ka jo Uni mai tadi. Iyo, Uni lah, nyo lah latiah dulu ni pado Wan tu. Japuik lah santa. Iyolah, banyak nan manggaduah dek mamawa sadang laso main HP ya. Ndak jo Honda doh turuik eh, dah lah panek manunggu mamanu-manu. Japuik lah santa tu ah. Puak, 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 tunggu santa. Uni pai lo. Ah, lah, tapi kan japuik dah Wan ah. Uni pai lo ni ka tampek kawan Uni ya. Ah, tunggu santa ni, apo ni? Capek dah tu ah. Tunggu santa lo, apo ni, baca tunggu santa ni, apo lo ah. Dah lamo dah. Kawan Uni beko ah. Banyak ka mambalak rumah. Lah. Ini tampek kawan Uni ya. Kawan Uni lah nelpon-nelpon lah banyak, bara panggilan tak tajawab gua nelpon ah. Eh, ko Wan tadi ni lah lamo manunggu sek tadi, hanyo bajalan dari tadi lah, latiah lo nyo puak. Jauah tadi nyampe pasan tadi ni. Ah, kau nelpon ko ah. Tu ni mau HP tadi ko ah. Ah, halo. Yo. Apolah, anta pulang ah. Alah di jalan ko ah. Iyo, sabanta lah, Honda rusak lo ko ah. Honda dia rusak lo ko ah. Ah, iyo, tunggu situ santa lah tibo tu. Ndak bara apo eh tu doh. Tunggu santa. Ah. Kan lah latiah jalan jauah sangaik. Ah, kamu apo tu? Puak. Tunggu santa deh, ah, ditinggalnyo ni di apo di adiak Uni ko ah. Ah, tunggu santa yo, beko nelpon baliak ah. Eh, kama lo lah si Apuak tadi, tingganyo awak ko ah. Ah, main HP lah den siko lu ah. Nunggu dah Wan baliak ah. Panek daripado baliak Uni sek tadi ah. Di siko Apuak kiro eh, Uni lah payah bajalan, ah, jadi Uni lai. Baa ko batinggaan Uni? Tapi dah Wan ni suruah nyapuik tadi. Uni sakawan ni nelpon ko ah. Ah, ado lah dari suruah lah tunggu bae, si Apuak jalan juo Apuak lai. Yo kan dah Wan dah salah, Apuak dah Wan ni suruah nyapuik tadi ndak? Tanyo lah Uni kini lah, kawan Uni lah manunggu ah. Baa caro ka maanta, Honda dibawa di Wan tu ah, di salangnyo tu ah. Baa lah caro kawan Uni ko lah nelpon bara kali ko Puak ah. Suruah kawan ni tu nyapuik mai. Ndak bisa dinyo doh. Ah, jalan tu putuih di situ ah, baa jo oto ka siko. Yo jo ah, Puak maanta namonyo jalan kaki. Honda pakai di Wan. Kama Wan tu? Tantu Puak dah salang Honda santa ta Puak ah, katonyo. Tu Puak salangan. Eh, tolong jo lah Uni maanta nah, ko baraka ko nasiah ka salang, nah, nasiah ado kawan Apuak kan. Ko ma pulang yo? Ko Puak ah. Eh, kalau Uni Puak ah lah, ado Honda tibo siko Puak ah. Eh, minta tolong lah dari Wan, ado sibuk main HP salah suah Puak. Dah Wan, anta Uni ah, ka cincin ah, kawan Uni lah manelpon dari tadi ah. Minta tolong lah santa dah Wan ah. Mana bisa ni? Eh, baa bisa maanta Wan. Disuruah mak pulang ah. Paralu ana. Baa lah caro jo sia lah Uni, ndak ado kawan Wan ngai ah. Ndak ado, ado. Kan ado Apuak Honda nyo. Apuak ko, Apuak ah, baa caro Uni ka pai ko ah. Yo dah Wan. Eh, baa caro Uni ka pai ko jo sia ni ko, kawan Uni lah manalepon bara kali ko ah, nyo ka maajak. Jalan tu putuih, ndak bisa nyo jo oto nyapuik. Tu banta jo ni samalam jo ari ko ko. Iyo, anta Uni Puak, baa caro Uni ni paralu bana ko ah. Lah suah main HP. Banyak nan ka manggaduah Uni ko mah. Eh, dah ka sia Uni mano lah Puak. Ah, oke lah, ari malam ah. Eh, alah, makasih. Ayo, Puak ko nan kanonyo ah. Sia ni minta tolong ko. Badan sampai lantuang ilia mudiak jo saya tadi ya. Sia Uni minta tolong lah Puak. Alhamdulillah, lah sampai jo ni rumah kawan Uni Puak. Alhamdulillah, lah tibo ni rumah kawan ni. Ah, makasih ya Puak. Jauah rumahnyo. Ah, makasih ya Puak ah. Batungguan Uni ko? Anu usah lah beko kawan Uni maanta beko. Kawan ni nungguan, apo pulang lu ah. Yo, makasih Puak. Yo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ma lah ko ah. Ndak ado rumah nampak doh, kama. Assalamualaikum. Ma lah urang ko ah. Telepon lah lu ah. Rumah kini ko ah. Halo. Alah tibo rumah ang ah. Alah tibo, tibo. Buah luang. Eh, tu dak di den pai namuah ko doh. Ni larok nak ka Padang tu ah. Den pengen lala-lala lo diang, lapeh suntuak lo diang ko ah. Tu baa caro eh ko ah. Tingganyo den takah ko ko ah. Tu jo sia den pulang ko lai namonyo ko ah, pitih ndak ado. Ang tu ndak nelpon lo tadi tu. Iyo lai, HP den tu tingga rumah tadi. Tu den japuik baliak. Tu baa caro aden ko, ko lai pitih ndak ado, ko apuak lah jalan lo pulang ah, lah suruah pulang lo tadi ah. Iyolah. Ayo, assalamualaikum. Telepon lah apuak ko lu ah. Masuak lai ah. Dak diangkek dek apuak doh ah. Apuak kalau lah sibuk main HP ko ah. Ndak tantu anu ko doh lai, main game tu ah. Baa caro e ko lai ah, ndak diangkek doh ah. Sia lah den pulang ko ah. Eh, jo sia lah ka pulang ko ah. Kabau! Anta den pulang ah.